Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio BRTM Kuching Iban lemai tu hari 6 2012 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah nyediaka 8.1 juta ringgit agiah belanja kena ngemansang ke raban nembiak, lumba enggau main serta orang dagang ba bajet benua Sarawak 2024. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke 6.1 juta ringgit ari agiah belanjanya kena ngemansang ke bakat raban nembiak Sarawak nyengkaum ba pengawa lumba enggau main serta main asal. Kena ngemansang ke orang dagang nembiak 2 juta ringgit disediakan kena berjalai ke mayuh bengkah program dikena nambah ke penatai pemisi anak Sarawak. Melalui 8 ringgit Malaysia 8.1 juta ini yang berkenaan pelbagai program holistik akan dilaksanakan termasuk persidangan kesihatan mental belia antarabangsa, permainan e-sukan ataupun e-sport antarabangsa, cabaran sukan ekstrim negara, hari sukarelawan belia antarabangsa dan juga Sarawak, program alam sekitar belia, Youth Entrepreneur Set Up ataupun program YES dan banyak lagi. Ia maksud ke jaku tu buat pengawak berjadi ke hari Nembiak Sarawak di Kapit. Teks jaku ia dibaca Menteri Nembiak Lumba Ngau Main serta Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Ia madah ke perintah ndang netap keraban nembiak sebagi hari orang ti mantu ngemansang ke menua Sarawak. Nyalai ia minta raban nembiak ngambil landik ngerebut peluang bak dalam arus pemansang ti majak di pejalai ke perintah Sarawak. Bak pengerami tu megak bisi nyerah ke anugerah belia lelaki ngagai Muhammad Akram Muhammad Karim ngau anugerah belia wanita ngagai Leona Steven lalu Kelab Belia Tanjung Kidurong nerima anugerah kategori persatuan. Berebak enggaunya sertifikat The Malaysia Books of Record disuak ke ngagai 18 iku induk ti mujur ngagak menira Sarawak ngena lebih 218,000 leka manik dalam timpuah 18 jam aja. Kaunsil Dagang Ngau Industri Orang Ulu OUCCI bergulai ngau kontraktor Bumi Putra di Menuatok dipinta cakah ngau masuk projek-projek perintah. Sapit Premier Sarawak Datuk Ahmad Douglas Uggah Embas madah ke perintah menua komited numbuh ke iklim ti manah alai meranak ke pukuk ngemudah ke pengawak dagang ngau nambah ke penyampau kontraktor Bumi Putra berjalai ke projek perintah ngambil ekonomi menua jampat mansang. Ia madah bedau lama kudah perintah numbuh ke program pemansang kontraktor ti bersemekiah ti naga habis nadai 30% kontraktor Bumi Putra berjalai ke projeknya. Ia maksud ke jaku tu buat malam Gala Kaunsil Dagang Ngau Industri Orang Ulu OUCCI di Kuching. Ia megak dekat OUCCI negap ke kerjasama ngau Kaunsil Dagang Kebukai di serata dunia dikena ngangkat ke penau, ngemansang ke kawal dagang, ngau nyikap kaban kaunsil ngau pengelandik ngena teknologi kemayar itu ngambil oleh mantuk ngemansang ke sektor ekonomi baru. Bak pengeram itu ia madah ke RM50,000 agia belanja diberi kena OUCCI berjalai ke pengawak sidak. Sapit Premier megak bisik berjadi ke platform orang induk OUCCI tinya di palan alai ngumpul ngau nyual produk craft kelimpah hari merik latih ngagai raban induk kelebih agi di Belaga, Bario, Miri ngau Tubau ngaga hasil pengelandik jari. Peminta air bersih ti majak nambah dibagi menua Kuching ngondur ke bersemak dekat uliah ditangkup buat tahun baru tu elak. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi madah ke pemintanya dekat dikemujur ngena pengawak ngangkat ke pemanah loji air Batu Kitang ti dekat nambah ke penyampau air hari 780 juta liter dalam sehari ngagai 984 juta liter dalam sehari. Ngenanggau silik Datuk Seri Julaihi madah tok nyengkawam projek ngadu ke loji air lumur 2 Batu Kitang ti dekat tembuk buat bulan 3 tahun 2024 elak. Udah tembuk elak, loji airnya oleh nangkup peminta orang bak kandang Petrajaya, Semariang, Demak Laut, Rambungan, Sampadi, Santubong ngau Beliong ti ngena kabel submarine. Ia maksud kerja kutuk bak malam apresiasi Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC ngau penghargaan pesara Lembaga Air Kuching LAK di Kuching. Iya madah loji ai lumur 4 Batu Kitang deka diangkat sereta diadang tembu ba taun 2026 ila ngambi ulih nangkup peminta ai beresi ba kandang Samarindah enggau iya ke bukai. Dato Sri Julaihi ngarapka orang gawa LAK majak meri komitmen ti tinggi lebuh bejalaika perintah ngambi ai beresi chukup ke guna mensia mayuh. Ba pengerami tu iya nyerahka anugerah enggau sijil terima kasih ngagai 46 iku penerima APC enggau 22 iku pinchin LAK. Pampang Induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB mantah semua pengawak menyati enggau pengemedis kelebih agi orang induk enggau nembiak mit ketegal perang. Ba sebengkah penerang, Majlis Tertinggi Parti tu madah ke pengawak menyati raban orang induk enggau nembiak mitnya ulah ti nadai sinu ke mensia serta ndak ulih diterima. Kebuah le pihak laban orang induk enggau nembiak mit seruran ngasai kempas ti besai ketegal perang. Perang ti ngujung ke pemedis enggau pemati kelebih agi raban induk enggau nembiak mit patut ditagang serta diketu. Penerangnya megak madah ke raban orang induk enggau nembiak mit ti napi penanggul ketegal perang patut diberi alai diau, pemakai, bantu perubat ngau nyaga hak ke bukai. Undang-undang Mensia Antarabangsa UUKA nya siti ari atur kena natampas ari perang ngagai mensia serta utai bukai. Nya alai siku-siku orang tau ke perintah ngau mayuh macam organisasi serta semua orang oleh meri bantu ke berguna bendar lebuh nitiah katur UUKA ngau megak bantu nyediaka tulung ngagai rakyat Palestin. Penerangnya dikeluarkan sepengudah hawa Majlis Tertinggi Pampang Induk PBB ti betuai ke Datuk Seri Fatimah Abdullah di Kuching. Opis Kampung Sarawak FDS nyain sempekat pemertiati MOU ngau Palan Pemansik Rampak Menua Jepun ngau tuju kena ngemudahka kerjasama berjalai ke Pansik bak Perkara Pengurusan Kampung Timuruan SFM di Sarawak. Direktur Upis Kampung Sarawak Datuk Haji Hamdan Haji Muhammad madah ke MOU tu berguna bendar kena ngemansangka metodologi ti manah kena mansik ngau berjalai ke atur ekosistem kampung ti berguna kena ngelakuka SFM baka ke dirintai bak langgur kerja biodiversity global bak baruh CBD COP15. MOU tu megak mungkur kerjasama lebuh berjalai ke Pansik pasal pengurusan kampung ti meruan, ekosistem kampung ngau ngetan ke pemanah biodiversity bergulai sama ngatur kerja jurai, awam, latih ngau semua pengawak ti dipersetuju bergulai sama. Berjakuk bas sebengkah penerang sarituk tadi, Datuk Haji Hamdan madah ke julu ati nanggam MOU tu, ianya numbuh ke raban bangsa ti disikap ngau pengawak pemansik bergulai sama ti ngemerat ke pengurusan kampung ti meruan bak Kampung Tropika Sarawak. MOU tu disain bergulai ngau Presiden Palan Pemansik Rampak Menua Jepun, Dr. Kimoto Masahide, sepengudah simposium ke diatur NIES Jepun ti bernama Bilateral Collaboration Research Towards SFM Sarawak di Kyoto, Jepun. Simposium tu ngemerat ke besai guna data saintifik ngau penerang ti belalau ke saintifik lebuh ngagak pemutus pasal SFM ti ngena enam kertas kerja ke dibantai raban pemansik dikena nyukung Perintah Sarawak lebuh ngagak pemutus ngau polisi. Pemansang infrastruktur bersita Kaunsil Negeri Dun Telangusan dekat majak dikemerat ke pengari rakyat ngambil orang bak kandang menua Ulu Baram ngasai ke pemansang ngau pengelantang menua. Adun Telangusan Datuk Dennis Ngau madah antara pemansang infrastruktur tu ianya projek ngagak baru tiga jematan ti rusak ketegal penusah bah di Baram. Tiga buah jematan ti runtuh ngau rusak maya penusah bah bak tahun 2021 tu dekat digagak baru belabuh hari tahun baru tu elak. Jematan tu bak Sungai Pawong, Ulu Sungai Tutuh ngau di Long Loteng. Ia madah ke upis kerja raya udah ngadu ke ungkus kena berjalai ke projek tu ti boleh 3 juta ringgit kena ngagak siti jematan. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita maya pengerami pra-Christmas ti ke-5 2023 Gerempung Orang Long Atip di Miri. Ia madah projek ngagak Palan Budaya Orang Ulu ngau Indu Upis Rakup Gerempung Orang Ulu Sarawak Malaysia Forum benuang digagak di Miri serta diadang tembuk bak bulan 3 tahun 2024. Ia megak madah kagih belanja ke projek miat menua pesisir RM15,000 diberi ngagai Gerempung Orang Long Atip ngau RM5,000 kena berjalai ke program Raban Bangsa. Lebih 800 ikut orang dari Kampung Long Atip bising ngau nguluk pengeram itu. Polis Kuching mujur ngetan ke siku lelaki peranak menua ti dipelaba pangan ngagai induk ke muai anak ba Semariang. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashman Bajah madah ke lelaki ke berumur 18 tahun tu ditan ba sebengkah palan di Bandaraya Kuching urung pukul 11 pagi. Lelaki tu dipansik nitih ke Seksyen 376 Kanun Keseksaan ke Tegal Masung lalu ulih kena hukum jil ndak lebih dari 10 tahun nanti semak ditemu salah. ACP Ashman madah lelaki tu udah ditangkap ngagai media di Kuching de malam. Kena hari 3 tu kemarin siku anak mit induk ditemu orang dak jauh hari perumahan di Semariang Kuching ti dipelabak di Buai Indai ya udah ti beranak. Berindik hari nya polis udah ngetan ke siku nembiak induk ke berumur 14 tahun ti dipelabak indai anak mit tu ngambil dipansik ngau silik agi. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Hari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.